Voilà, njoko fogole internet ke a ciña ngiɗum Yàlla subhanahu wa taala, njulent leeru Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam. Émission Ndiom Niang dako numto xidid no fi'anta nuun émission ke soɓik ancien gloire ke, soɓik we andoona yee den ndef wax dëgg Yàlla pir ke en activité. Xaye i ngar na saate fe na layel Foundiougne, mbug u mbaxtaan koy o ndik an no xe andoona yee ten ref encore Yamou Rofange, ndem si Yàlla xeɗan roog a yirmin to xarin arjana. A ciña andoona yee i mbi'a émission saate fa Rofange, o cigeen ino xeeke i nga'na jasnoor na in fa in te ref Fathior Foundiougne, mais yakarame tam o layna Fathior xana andel Rofange, o layna Fathior xan and Foundiougne, o layna Fathior xan and kam Diamniadio. Kon ke i mbugna mbaxtaan fo ten rek ten ref Yamou Sarr. O xe andoona yee ref Yamou Sarr no ke maafrel, Yamou Sarr a sutooxanga me andoona yee ten ref Rofange, a war maafridel ke andoona yee ten ref na jer fe, a yooɓ a ɓeera mbindum ke yoqna kam fa inchallah. I mbadanga kam yakar xam Fathior a décortiquer in nama mbogtu fo Yamou itam, xa and'u Yamou bo Yamou retna, xa ref ke ta yeg'ina, ndax me den ndefna encore a njega xa andoona yee den refo Yamou. Kon toog i cung bo ta faaf inchallah, yoon fo Fathior kam mbin inchallah. Jam fa jam. Njoko o fogole internet ke, a ciña ngiɗim no Yàlla subhanahu wa taala, njulent Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ko ino mbiyanta nuun rek émission Ndiom Niang dako numtoxid no saate fe na layel Foundiougne, et après ɗeetik na les anciens gloires, ɗeetik les lutteurs en activité encore. I leya i ndet ana saate fa Rofange, ɗeetik o ndem si Yàlla famille um xëy na te ref Yamou Sarr Rofange na émission Ndiom Niang. Roog a fi koy ndeysaan xaye i ngar meeke na saate fe Foundiougne pour o jeg ka andoona yee i mbugano ɓaat leerlu oox no ten ref Yamou Sarr, ndax Yamou sutooxanga xat Rofange a joof a jootiid a jega ma ta ɓeroogina, ndaa i mbaas ka mbaas te présenter oox, laamtin d'abord o timum fo we ndimuna fi a ciña andoona yee a cooxta gon le fo simangol le. Fi'angaan koy i soog ngar koy no ten lamit ne. Njoko cigenes. Waaw, naan mbugu koy. Gon le fo simangol le. Fathior. Gen saate fa. Foundiougne. Fatou xa ref o timof? Mi o Paata Faata. Xaale xaale. Émission Ndiom Niang koy i laytuna rek o xene ten ref Yamou Sarr. O layna Yamou itam a jega wa andoona yee wax dëgg Yàlla ndax o seereer oxe mat a jega ndaa doom a jega leeg-leeg o kiin a rimel sax to mat ke kiin ndaa koy leeg-leeg aussi o kiin a gen fo kiin te jeg mat matina. Xaye koy i ngaranga spécial ye andoona yee i mbi'a émission fa ya ɓasil na, i njeg'u ka andoona yee xaye waag'ano lay ne Yamou anda xe refna Yamou, Yamou a jego ka te fi'oogina mbindof avant te reta Thiom. Kon kaaga itam bugo ndeko ten ndax internet ke a jega manquer ina den to ken foogaam a cooɗa ten d'après i simnoox. Nuno fop simna genar we nuun we ngarna meen, simna nuun fop koy, surtout Thiora moom a sayaxam a say Rofange ley bo na Ousmane Diouma ndaa fañaama fañ rek yaam fa lay waaginum ten tig. Yamou Sarr koy ino way ngidman a paax, mi moom jegim ka warma ley na Yamou Sarr, yaam o kiin o paax a ref, a faaxa, a jega tegin ta moom fogaam fooge moom roog fo xat u in daal fi'am fi neno xa andoona yee daal kiinum re'um, yaam nu te fi'ka ye fade, nu te fi'ka ye fade, wiin a ngaranga mbind ne tam nu te fi'ka ye fade gare i ngaranga i moof mbaxtaana ten taxu bo yekini in Issa Ɓasurin fop i anda den. Yamou Sarr faaga taxun na ndokos a mbi'eegu den fop, na ndokos a mbi'eegu a ngaranga meen a soɓ ku ke ma ne'eena Ismaila nqukoxan a ngaranga a ɓatiran a mboolnan i layanga me eetu koy parce que nu mbi'aa ɓeesonge te layaame i mbuga mbugee tax te saɗa ndiiki ka te fi'eena fa mi daal wax dëgg Yàlla. To Yamou itam o kiin o paax a re'u, Yamou faaxa, Yamou moom a beta in carrément ma fa nqonum feke sax diid'aam a diid ten yaam a jega a watna na mi caaku moom ya te garna meeke reta Dakar a gara layaame e fade mi xota Dakar, mi xa fi'ka Dakar, te layaame mi xota de to xam moon xana ndam wa Rofange mais pour kum mais ay keke layaxina doonu fe te layaame ci'aam foofi ci'in foofi te ɓoga caf ba paang a layaame jikanaam nges ñaam jikanin nges ñaam te xes ñaamo ba paang te layaame aca départ am mais to koy wero cung bo futoox bo paang te xa'a cungi bo Dakar rek mais ke ga'ata daal Dakar a ref wax dëgg Yàlla. Yamou Sarr moom waagkino ten daal waagkin warano ley bata paangin a nanga ret ka itam yete refna Foundiougne feke a naanga maafir ken meen a nanga gara mbiño mbiñ tam nu te reteeg na a jega xarit fa andoona yee douanier re'u tam nu i ndeta i yoon fo ten gon le sax weecaan ma weec ndaa tam nu i ndeta i yoon fo ten in way Suba Sarr in a may'a moom maam jegee miin fop i yoonanga yoon fo ten mbuut ka affaire i njomum a jega combat fa te jeg'ina meeke ke o sum i njom naaga sum yaa i mbadna njom na ino weeke adooxu ndet te leya ine i mbuud ka ndoqoox to re duwaañ we in te ɓisa in i ndet i mbuud ka. Yaaga ten Rofange xatu wala? Meeke ke te fiɗa fo Foundiougne a fitan. Mbind ne me com ke te maafrena com naak ke te retna i mbuuran kuna fop mbind ne fitan a naaga maafe ke mbind ne fapooxta meen a fita fopum yaam yete fapoox ka sax a reta njom neke sax fa laq na retaama ret te layaame fade ñaapanaam keke affaire of a ɓiin o ŋaadin ñapanin doon mi tam foogime sax xo fap wa ngir o roqa na ndoke te layaame ke ga'oona ko wo ga'un. To laltang o layanga ke xuɗukino ñus ten layaxamo ten tokoor yaam mais a mais Ibrahima itam a refaxamo ten e fat im leyno ten im leyne saɗinum jaaku a leyana Ibrahima ke yaam fa porta fa de anda o reta nga to leyma ten mais laqinum domi Adama pare inum sax comme a leya xame baan leytin laqinum ke refna cat ke refna koy xam ley koy ke and ma no ten nda kaga moom waginmo ley comme a leya xame baan ley nda waginmo ley wax deg yala nana ya i ndetna koy ndokida te leyame a me xa andama an taaga tig mais andim taaga tig de soɓama soɓ ndokesa ref soɓama soɓ rokiid kay te leyame sutooxi im gido sutoox ye sutoox ma itam im gido xaƴin te fapo baab paam a xoyit Ousmane Diouma a gar a xot bagage ke a xot fop a leya ine aca i ndeta i leyne o njom naaga de naaga ndeta ndet te leyame ba ret im leyne xam rok auto leeke xaƴ kiraam me xam ret te leyame ba ret me xan ret njom na i mbadna defa Bounaama mbaro maafir yaay ka i soɓna maaga weeke a njanga naf den ake mbatnin a njang xa ñaaw den axe a ngumnin ba panga a kukoxa den ten ndef njom na ten ndef njom na a ndef njom na a ndef njom na bo Bounaama defa Bounaama soom yoqatu njom na final fa fop koy a inoox te gara leya Ousmane Diouma ye anda ke bugama ley mbokatyo xa ñuxraxe a ndeta ndeta ndet bo a mbi ba paang rek te ɓaat num tooxa tiid a leya ine mbokatoyo bagage ke nu ngaad yoq we fada ndet no auto la ndokik me mi de rokiim no auto meke im moof ka woko ɗomi remo leyit ndok no auto la nu ndokik Ousmane Diouma ino fop a ndam fo oxa ando naye na mbatin keke o ndeɓes ino fop yonogu meeke Mbourka Njom fa Adama Sow yiin fa Dogue Wale yiin ino fop no ngatu meeke Mbourka Njom i ndet ndok na auto la Amy Sayul feke tena fogu to Amy lala xame e fadi dama dugg sa auto ba waay ngiɗo rok na auto la i ndet moof nda anda i moofa moof bo nane waa rek aca njom na tas te fooxin yaaga a fooxa ma Lamine a fooxa Bas a fooxa xeeke a Bounaama Diom ten Bounaama Diom a lay ye mi a leke fo xama refe yaam xa taxin meeke anim yeesalula mi ngulook meeke saate ngari mayo Ker Omar um fad maaga ya sipoox ma rek te ndokor yaamu gara meen te gara xotiidaam a ɓisaam a leyaame mi ale yaamu ke fooxaxama a refe yaamu mosimo ga a yaamu jeema um ga'in bo nen yena ga'inum te wetandooxaxamo ten i njala te leyaame kiino paaxo xaago me kaaga fi'u yaamu moom keno ten o kiin warano ley ten o xaaga jeg ka ta leyna na yaamu ngata te watniid fo soow o suwa moom o soow a cooxaxama leyaame ɓisi e oxu fana ta koy e nu te fina koy xo laamtaxama leyaame gari ndaa mi comme fita daa cooxiraam daal pour o ret wax deg yala gijaam maaga koom bo a jega meeke ay salam tena leyaxame wo yo do seeti kii o Ngari yow rek lay laac ma ne a Ngari moom dinaa dem naaga tam pare a taaga i ndeta xin moofa xin meeke bo benn bes meeke i ndeta xin Njom Ndorong gaynaak o pasta cer ke na yaamu a pasta cer ke na yaamu ino i mbuux loola Ousmane Diouma leyanga ne yaamu keke njom neke fata tasel yaaga sax keke simla sa mbi'u te njom ne fata tasel te mbaaseno rek i ndefta bo yaamu a fooxa gaynaako njom naaga njom na tasel simlas waaga itam taaga giñ mo nane roronga roofange taaga simlas waaga maaga xatu a yaqoox wax deg yaamu koy ke and ma no ten sax jaaku wo roofange to andira no ten wax deg yala yaam mi feke yaamu Yaxaya feke tam ke and ma no ten jaaku wangen mbaasu an Yaxaya mana yaamu mana yarooxtu ñaal ɗik a mbi'a roofange ñaal ɓetuk fo njuum ta ngaranga meen a moofa moof i njawa te yu'a refe dépense fe dara i njawana den te yu'a bo comme na Yaxaya garna meeke kena doxu lay waaw keke refe fade mais en kañ fade te leyame ta ɓefonga mais Ismaila mais pourtant Ismaila oxey geenu te leyame xa'a refe Ismaila mais Ismaila yo de te Ismaila maaka de mais axa après ko ten a paade leyne a na ndoka na paala paale leyne wa Yaxaya a jega jaxlandama no xa taxu yaamu Sarr a ñak to i ngayirma na mboy yaamu te mi ye o ga'anga garim na mboy yaamu a jega ye ka ley'eema ye pour nanu fa porta ne morta na mboy mais ke soɓaxam mbine soɓaxam fa ley faaga mbine ke soɓaxam im moof a paade wetandoox te leyna ten te i te kaaga cego ino tam i ndamanin ta kam no ke andoona yee itam wax dëgg yàlla yet avant ke lewna kam no ñoowum a ref ndax itam o kiin yaamu o lay ina rofange rek wax dëgg yàlla o lay yaamu o yaal saate xama imam xa maaga waaye yaamu Sarr yi foofu directement xaye kam ke andoona yee roog a fi'a nu ñoow keen o moof bo i ñaal ne andoona yee kena xewka wo nam yegto ka me ka soɓom Dakar a soɓom wala Rofange soɓom fo yete soɓom ye nanoona kaaga xa fi'ina wo a koom fo nam réaction nu njegula saate fa nam nandu wala boog a refanga meeke soɓom o reta na saate fa nama fi'u. I kaaga soɓiraame ko Dakar fa nqon fe meke Foundiougne a soɓaxam na Dakar a xontu fa nqonum maaga Dakar a xontu na mene na fan lay koy sport ka sport. Ina sport fa daal ka daawna daal maaga daawtum i. Yete garna koy ba ɓisiidin me a mboy, yete mboyna Mbapang a ɓisiidin me te ye'es a layaxame yaaga maxey loola na xa lool xa ɗomu te layaame i retkino na Mboya. A Mboyaga bo xaye feke leya fo wo andim taaga tus. Ye'es a leyaam fañtaam a layaame retkino neke loolta a lay dakkiro roofange ken taxu koy ye wiin we ndeta koy ret'iim. Mais a ɗaka andoona yee a jega ma ta fod'uuna paax. Axa, a jega ma a jega ka watna mi caaku moom a watnaan na mi, bilay caaku moom a watnaan na mi. Bo ndiik sax i naaga ñaaƴa neke bo kiin a lay sax bo affaire i leya affaire Yamou Sarr fok o geennaam layaame yaam o kiin o paam axa kaaga rek jegu bon sapeur keke sax njega ka ta nanena ten bo kiin a xeɗaam photo um bo um ci'in photo um na Yamou Sarr a gara ga ɓe photo lene kiin a ndok rek a ɓisin bo xaye feke. A cinj kaaga ye Yamou ñakna itam, ndax itam ke Yamou jeg ina rofange en tant que mbir, est ce que a cinj Yamou nu séntu'oxa wa andoona yee xaye mamaaf a ndef a ndawange Yamou sax a ndaboogu Yamou, est ce que a jega? Kaaga moom a jega. Ibrahima moom xaƴa neke te retna sax ken moom ten taxu bo continuer, ndaa continuer anga a daaw ke ga Yamou. Ibou daal moom xaaga daal ga'um maaga mbir fa andoona yee sirana pour o reef ke Yamou refeegna i, yaam a jega yar ta nana a jega tegin ta nanana maak to ne maaf ne daal comme ne Yamou fi'eegna rek a fi'a njomum wax deg jege problème fa leŋ Ibou. To Ibou itam ne Yamou merit axama nena meɗaam i fapo tewes a ref Ibrahima yo'um fa faap den o mbogul faap yo'um Coora Sine ɓiy faap tewes a wax deg yala a bug axam bo xaye feke te retna bitim reew i ngooyranga kañ i mbug ko mbugo waxtaana bo neen o xotan sax ba layaame fade wo a xooyaam bo na ndok a layaame ke buga mbugo leyam me Ibou ko waagiramo looten te leyaame o leyangiramo ten o leyne o ɓeex onqe na maafrel mais pare im o ɓees onga na maafrel yaam leyangan o ɓees ten somo ten ken taxu koy affaire yaam ka ta leyaxama daal wiin we leya domi Adama wax deg. Kon i nananga fa lay fe jega ɓinga na maaf. Axa, jegaam o ɓeenga na maafrel, Babou Faye o ndiiki oxey Espagne a wasa njom ne yaate maafrel a maaf itam a jega mate maafrel a naange maafrel maaga te jang ngoor ka koy a bugo fooxa den a fooxa den a fooxa den a fooxa lakin koy gon la no saate fa xaƴa nuun andoona yee xana saate feke saate fa tere'ina yo yete fooxa den a fooxa den ten a nqiɓun yete nqiɓuna ɓet na cek a ngatin rofange a ɓisiidin Fuuñuun yete ngana njonges na keka ten a nqiɓ ten a wondooxu a buum na yaam yaquna te nqiɓuna manquant ke damin um leyne koy saate feke xano waas mene njom o waas layaame yaa a retanga tam Ibrahima sax Ibrahima tena adooxan lay wo anim laqa de ndaa o yenanga xaye xam xoom xaye bo matoxon a koom ten na ɓiska ay njom na ten Ibrahima faaga kaaga leegun ten saas ne gun moom ndaa saate koy saate faaga moom layaam ale te baare maaga i njom ndaa ndet tige ɗaxoox ke bo ɗaxoox ke te ndotum koy dana doole es no ndaxonge dana doole es no ndaxonge bo jeg ke saqma saqluxma rek um leyna ne bugma fexeyma fexe bugam bug o ret bitim reew o tanga bitim reew ndax o waago waas njom yaa te retna bitim reew itam oxe Italie reew bo Espagne i naaga mbaxtaana tam affaire njom rek bo ne o foka xam affaire njom me wo mais anim saate fa laqa de ndaa garkatiro meeke bo maaf rek. Yaakaaraam koy ke andoona yee i mbug a no wala boog ke mbug ina and Yamou no digante andoona yee a jot'anga a gar a war o maafirkel i nga'an a jega ka secret fa Yamou ga'oona ne Yamou itam bo xaye o kiin o ñoow waagiro daaw na wo ndax Yamou layoome saay nu xa andoona yee layano xuutkiro ñis o gimka bo o ɓeef a soxla'an sax to daayiram ndax o ɓeef a daaw'angaan andaam lakas a waagna daaw xa ref ka wegit ka émission fe ndax à travers internet fe xana mbudom fogole Rofange fogole Diamniadio foga nuun fop fo we andoona yee ten ref Foundiougne xana mbudom xa wegit ka koy no émission ne. Xa wegit ka maxey gidma kores yaam o kores ten taxu bo and rofange fo xe saqaxama waaga ten taxu bo and rofange ndaa mi jinda genum koy ndorlooxa rofange ndaa koy nu kiin a andaxama maaga kores taxu bo te andaam fo nu siwalaxama itam xa tana Yamou Sarr wax deg yala fa Ousmane Diouma maxey gidma Ousmane Diouma yaam Ousmane Diouma rofange a lala nuun ne mi eke xeke ke te andana Yamou Sarr sax jaaku andim ne ten yaam i mbaxtaanega mbaxtaan ma Ousmane Diouma madeeruna i mbaxtaanega mbi'a ke bo xa ɓiy axe ngaranga meeke sax olof a ngaranga me te layaame muk e gari de xaye ñiñook a may me xaye ñiñook te xaye kay olof ake ngool ke xaye ñiñina xup ka ten bo i njala kaaga moom Yamou Sarr moom waagimo lay fa lum bo paangin wax deg yala maxey gidma rofange gidma den fop koy nu rimena mbina rofange rek maxey gidmam. Kon joka njal fa Thior émission Ndiom Ñaal a jikom a njal a paax kon fogole internet ke i cooɗa nuun dig daje na émission fa lakas na jamane fa lakas na saate fa lakas joka njal.